بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه ما بعد دامسك النكاردا كسا كرا كسا غبابات دامس وليد ورسنو دامس دقدمي في تربة فآتي دامس أردا كن حال جرو بيتنا هذا جرونا مكينا را توك قودا توك جنا توكو رالا الله جنا كنا ما أتين تولت أولتو كأن مو بلا ستي هجتو تولتو همتو نما تولتو أولتو في الرائق جراني همتو نما أتين تولت أولتو في الرائق جراني نباتي تولت أول كأن مهم سياد وكأن سرت هجتوت هدو جرا كان يجون تولت نورنا يجوميتي والشكا يجوميتي غرو غرابل دتك كان نما وانغاري غديفي أبدا وانغاري مليون هم تو إني نقول نتوجتون دندو جتك كسيان إرافة جدنا كسا كان نمتيجا نمجرا كنملافا وانا مكداتو عندنا ديمي nama kana ganama yaro ummanni futura godatu imbeka yaro san ummatarra manarra deeme sadaqa kadata namni baay'een nun dubbatuni baay'een deem jedhani nari'a intalti takka ammoo intala garaa laaftu yaro inni si waa dhaabattu dhufu marayyuu taayyetteni teechiftee dhihanoo akka nama nagaa qabu kaan kennanii fi qopheessitee fi kennitee fi buna buuftee fi dhugii deem jettiin طلب فكنا يروديرتو إتولته. قاف كان وأمولين هاسو إيجالان. نمني والبرة ولين هاسوا ولين هاسو إيجالان. وانجتين أما بوتنا مسكين ربيتي ربنا كدلو جتين مي هجاو هيكابا هجان سمال جدين. هجان ديرسكية ليوتنا الشكة تبرافو دوبر بعدا وانسنا كربين قدنا الراداب. كإني أنا مالي دبرتي برانجالا ربنا كرادو يتين مارسون كراجالا متوجي برباچفتي أن هجي سم بيكا أكني دبرتي برالله سيغو دجدين أما ثم أجي هيك فلفل يجو ونرسين جدو فلفلي فلنته يروتو كله فلفلي فلنكو وان إربدو تإلمنا ما هجته فلفلتي وان إرجع إيتي تنام إرجع إيه هجته وان بدو وان قياس ماله همتو فلفل يجون فلفل هجته في بربادي أكدير سي جالته تبران فين تبران دب بفن تبران جيبو كسبوا بربادي هينا أقول إتين بروم تعرف فقايله وقبيسه ومكوهي قدوم في ده مككنا براتي جلك حايف يده نما بيران أرجوسي ماله هاي جتة رفوت براتي لكيت هل كيروني رفن براتي لكيت لم تيجي غنا ما هجي ده مودي ده دبي كبا ده مندن دهو جده هجيم جاي كاي كأوندن ده سلاته أسمع سلاته كده بيجيسي بس ده قوس شو أنت كلين هفنيجو هيدامي قيمة تكونوا هيدامي هيدامو كفامتي سر بس نرى هو كأوندن ده يوغا بهي هجافت أتي من جاني قديم ماله ومتأكد هنا اللي أسمر النافذة ويا سدي تجاجل تدا نبدي أم بين ونسيت أوتاتي إسين كان في فرينا أنا ما في رتاعي يوك كان كتاب وجودي سيدا وجودي أرياما بودا جروني سنة تجرو إندم توشو دوبا كان مال جده أما وان كان شاك تيجي بيتي أبوني كن نمكي ديرسكية تركو في دون أبو جتة وان كان فوته إذا كان كانش يسفوته على بافته قط متو جانا من شاط أنفعته هدته هجي في ديمي وان في مرت سروف تبيجو فالفلا كنا يرون مني فالفلا سيتوجتو تنكيس ما بلدنا الناس كنو جروني رجال يرو قرتي جوبيتي وانا كسودان تجنيتي دفتي قبت في الأواسط من ديو كغرتي قبنا لون سمرتو راغبت
inni dhufee akkam jedhaan waa akka gaarii wanni martuu qajeelte akka gaarii jedhaan jettiin isaa inni gaafata kanama yeroo waa nyaachuuf dhufu amma reegaa dhihanni isaa kadhaarraa hafeyyoo jechuudha dur kadhaa waa nyaataami amma ree akkuma beektan nama hojii hojjete amma faxuurri isaa qophaa'ee jiraaf jechuu amma halaalfate yoo diqu bubbulan waan gootu jedheen kasanirra guddaa harkaasii qabaa kasanirra guddaa harkaasii qabaa kana kenneef jedheen amma sun kasanirra guddaa qoricha sanirra qoricha guddaa harkaa qabna amma maal jedhama intala tana dhiyaana siitiif maali siitiif taphiyaa sii qaate jaalate inni namticha kanas keessaa baasee ifi abbaa oddoo ta'uu barbaade yoo qaata dhiyaanni inni nyaatee waggaa hagana nyaatuun kan namticha kanaati beeka ammoo namtichi inni khiyaana hagana godhatu hojjetu jiru kun abbaan dhiyaana kana argamsiisee waa bitee fidee mana isaa inni waa nyaatu kun kan inni baadiyyaa maratu hojjetu kana akkasii jennaan jedheen hayyee fideetteen ganama marroo qopheessee fideef kana maal goota akkam godhennaan kana bunuma dabaleef shaahii dabaleef jedheen yoo ganama fuxuura kennituuf buna taate shaahii taate waan hin dhugusan sanit dabalii walii dhahii kenneef jedheen akkasii hayyettee irraa fuute kun maal hojjetennaan kun takka dubartii hambaa biraa dubbisuu hin danda'u si malee ta'e hayyettee amma maal goote halkan san keettee firra guyyaa halkan bulanii ganama amma dhiirsatti hin daballeef fuxuura isaa sanitti shaahii isaa kennutti itti dabalteef isaa miskinticha kanaa dabalte jechuudha miskintichi yeroo dhugan mana fi nyaatee iyyee maal taate maal dhiyaana maal naa kennite naan lakki waan biraa siin kennine uumaati dhiirsan keetii kenne jettee naa kennite san sii kenne maal jetteen maa naa kennite isaa kenne jedhe malee maal yoo waan gaarii isaa taate sillee ooma gaarii haa irraa fayyadatu miskinni kun jedhee sii kennite namtichi achitti iyyee maraatee waa lafa kaatee dabre wanni amma dhaamsa kanarraa hin barbaadu karaa falfalaatiin falan barbaadii yeroo tokkollee wanni feete si jabaattee jiruu tantee keessatti karaa falfalaatiin fala argadha jettee hin barbaadin wanni falfalaatuun waan isiin balleessiturra waan isiin tolchiturra waan isiin balleessituuf fagoorra guddoo akhiraa rabbiitiif achi yoo doongeen addunyaa tana gubbattu akhiraa gubbatti dilii gurguddoo rabbi biraatti dilii guddoo sani yoo doongeen addunyaa tana gubbattu kasaaraa guddoo qabdi fakkeenyaaf wanni guddoo amma namni hojjetu namtichattu isaan dhaga'e irraa tokko namannaa odeessee maal jedhe namtichattu intalaan haasawa intala fuudhuu barbaada akka ijoollee dargaggeessaa yeroo dheertuu takka waliin haasawaan hin beekta akkas waliin haasawni deemaa fi jira gurbaan kun nammoo warri isaanii leellaa fa'a kan inni leen hojii bareedduu hin qabne hojii malaaftuu mootummaa hojjetu humna guddoo hin qabu jechuu san tokko kaa gosumaa ka biyya alaatii dhufe tokko dhufe yoos dhaqee intala tana dubbise dhaqee inni ijoollee gandaa keessa jira sochii sochootu hundaa quba qaba ka ganda qubatu kun dhaqee ammoo ilma baluu ka alaa dhufe intalan teetaan dubbisee intalti illee gurbaan amma ka alaa dhufe kun dhufnaan egaaree kun miizan isaa akkas mara kiiloo hin kaasu jechuudha eegini kiiloo hin kaafne aadan hin beeytanii kana darbanii kaan fudhatan tana sodaate amma yaadee intala bira dhaqee lakki duraan naasir niitiin teetii manini ambilis abbaa fedhe heerumaa yoo ati naataatti leessi heerumaa yookaan leessi isaa heerumaa umaa rakkoon hin jirtu itti jalaa mataa qabde amma dubbiin jajjabaattee garraan galda'ee maal barbaade amma falfaltuu bira dhaqee intala san namtichi san akkasiin jibbitu naa godhaa jedheen maqaa isii maqaa haadha isii mafi akka warra falfalaa hojjetu hin beeytanii falfala hojjetanii maqaa isaatti walitti hojjetanii intala san tuksiis jedhanii waan kana hoo qabadhu kana tuqiin jedhanii waan kaan galda'ee fudhatee intalaan tuqnaan intalti nama dhiiraa hundaa jibbite akka jiru isa irra jibbitamuu isaan jala qabdee nama dhiiraa guutuu jibbite inni waan namtichi tokko jibbisiisuu barbaade wanni kun waan ati harkaa qabduu miti waa balleessuu yeroo barbaaddu yeroo mana namaa gubdu abana qofaan keessaa gubutu jechuu hin dandeettu waa hedduutu badu mala tasan fakkaattu namtichattu sun agarsiisa dhabee jechuudha intalti nama waraa jibbite intalti jiruu dhabde intala jiruu sillee balleesse ifillee kasaane laa tasan fakkaatu namni biraa naa odeessee maal jedha gurbattuu intala jaalate intalti muun jaalate
bani adam kanan beeyta xabi'aa ajabaa tokko jira namni kun intala sana jaalata intalti sulleen nama biraa jaalatti namti sulleen ka biraa jaalata gadi walillaalu ollaala maloo martu hikma rabbiitti sun jiruun akkasitti hin beeytani intala inni jaalatti akka uumaan guyyaa tokko dubbisee dhutana isilleen ka biraa tokko akkamii dubbisee rakkatu jirti كبيرة سلين يسيكو من قبو تساني أولي تبيراتك أكمل دو بسدر كتاجر أنا نكنا ولد أنا دو بيسود أدم دبا ترى دو بيسود أدم نان فالفلتو بيرا دقة إن تلاتنا كسين نجالة تناقول يده تلاتنا تريفو سنبك غرباس أنا كسين جبتو قول يده ديربوتو جبتي أكسين جالة تناقول يده فالفلت دلك أنت نللي ديربوتو جالة ركوهم جاي تردون نما مربي وهندا قاف سين جالته كم قطراتين جيرون تتلي بلسي تأسيل لي بلسي تجوم دبين سني متوانا جبات رنو هنا أوديسي أنا هرجع دبي سني درس اللي نما تكو قاف تكو كسيت إنتلا إفجالة شيء سوبر بعدين فلفلتو بيرا ديميرا فلفلتو كوا قد إفي أولي سات أنا متى أولت وهجته أولي تنسوتا توكسيس يدين أيه ده أولي تام فرته ديما من ثلا بربادين سلامي دو كولي نكوان كمنه بده أولي تكو بربادين وسويني كرا كنا ديم سرّي وهيتي سيقال داتي أجل سرّي نكرنا سرّي تبتولين سرّي ترى إنه جلاهم بسرّي بكيني سينو أبدا سرّي كمان يدبل جلو مقال داتي بود سرّي ثان دبني أجيسا دبني كبيرة فل بيرا دببي ونجد شو بربادو بس الرقم جبابي نتي فل كوان الربدا أك حواسك يسجرا الحمد لله حواسك إنك يسجود دنجر حواسك إنك أهداف نكمل أهداف الفلات نكمل تكو أما مو إيجالام أجر تجرا نموت أكسي دبو جروسان اللي وسنجرت جرو الربدو كيسجراتا حال لسانه حال الربدا أخلاق لسان أخلاق الربدا إيمان لسانك إرلافا كابين لسانه تو كإردوء كيسجراتا وركناه نمر أكسي يكون نما كوبي الرهود تو بربادو دور كوبي سالا جدا نما تفيتو كوبي نودتي مال كوبي نودي تاري دور بيتنا كوبي نما ودني بيتني نما بيرد دايتي كوبي سرتي لاني سيهود دور إنه كوبي إنك أفعل أولادي مال كوبي سيهود دور كوبي سيهود إنه كوبي هم تتكاندي كوبي بريدو كم سيهود دور نمني تفيتي فوجرو بريدو أرجع شون دندين تفيتو وام بريدو كذا شون دندين وام بريدو سيهود دندو كنا فوق أول كوان هم تورا فاتك سنو نما الرجل اللي راها كمنو hundi kena dili gurdo le dili akhrante gutu ballesitu dili dina hankete onte de sarka digdu kara kana rakram to kulle wan barbane karabada karabati iti rabbi sharita nurha qabu khairu linha qabu amtu hunda nurha tiksu kara ferati nurha tiksu nujalati rabbi gudan khairu nujalachise mugayalche munaga yelchu ilma kene ilma dina ilma iman rabbi nurha gudu faya gudu rizqi ballo iman guda umri era ibadarati rabbi gudan nurha kenu دليتنا دلي هذا باكنا ربنا مهادبرو هكذا في قبر مسكين كراسي ردامني نجار ربي تناجر راسين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.